Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, kuv zoo siab uas nej tau tig rov qab los ntsib kuv nyob rau YouTube ntu no lossis lub sij hawm no thiab. Hnub no kuv yuav coj peb los mus sib tham txog ib sob lus uas kuv rau lub npe hais tias, puas yog tias peb Hmoob txoj kab li kev cai dab qhuas tam sim no muaj feem xyuam cuam tshuam txog rau peb Hmoob txoj kev vam meej no rau peb sawv daws los mloog ua ke seb nws hais zoo li cas rau li cas. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb Hmoob txoj kab li kev cai lossis txoj kev cai dab qhuas Hmoob uas niaj hnub nim no peb Hmoob coj noj coj ua lossis coj tam sim no, nws twb yeej nyob nrog peb Hmoob puag thaum uas peb pog Hmoob yawg Hmoob tsiv los nyob rau lub ntiaj teb no. Nws yeej qhia peb Hmoob kom peb Hmoob coj li no, nyob li no, coj kab li kev cai li no, ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam, los txog rau txheej tam sim no los peb yeej tseem coj li no. Thiab tsis tas li no, los rau tam sim no peb Hmoob muaj cov kws txawj kws ntse tshawb fawb txog kab li kev cai lossis keeb kwm ntawm peb Hmoob, luag twb pom tau lawm hais tias peb Hmoob txoj kab li kev cai no yog ib txoj uas zoo tshaj plaws nyob rau qab lub ntuj khwb no, thiab tsis tas li no tseem yog ib txoj uas phim rau peb Hmoob tshaj plaws, tsis muaj lwm yam uas yuav phim rau peb Hmoob npaum li peb Hmoob txoj kab li kev cai no ntxiv lawm. Vim hais tias hauv lub qab ntuj khwb no tsuas yog peb Hmoob thiaj li coj li no, thiab peb Hmoob yeej coj li no puag thaum ub los lawm, tsis muaj lwm haiv neeg twg yuav coj li no lawm. Yog hais tias peb tsis khaws tsis coj li no ces yuav tsis muaj leej twg coj mus ntxiv, thiab peb Hmoob cov kab li kev cai no yuav ploj yuav poob mus. Yog li no peb Hmoob yuav ua li cas los ua, peb yuav tau khaws peb cov txuj cov ci lossis peb cov kab li kev cai no kom nyob nrog peb Hmoob mus tag ib txhiab ib txhis tsis pub ploj nrog peb Hmoob. Tab sis yog vim li cas kuv ho rau lub npe hais tias puas yog tias peb cov kab li kev cai dab qhuas Hmoob no muaj qhov muaj feem xyuam cuam tshuam txog rau peb Hmoob txoj kev vam meej no? Kuv kuj tsis pom qab yuav tham ntau, tsis pom qab yuav ab thib npais ntau, tab sis kuv muab me ntsis piv txwv coj los rau peb sib cog mloog thiab sib cog sab laj seb puas yuav yog li kuv hais no thiab. Qhov piv txwv thib ib, piv txwv hais tias thaum peb Hmoob muaj ib tug laus nruam sim mus lawm, cov yuav los laig, yuav los ntawg lossis yuav los pub rau noj rau haus thaum nws mus nyob rau hauv nruab dab lawm, yuav tsum yog cov tub xwb, cov xeeb ntxwv cov tub xwb thiaj li yuav pub rau nws noj nws haus tau, yuav ua nyuj dab rau nws tau, yuav npua laus rau nws tau los yog cov tub xwb thiaj ua tau li ntawd. Ib qho piv txwv ntxiv, yog thaum tus niam tus txiv txoj pas tu nrho los yuav tsum yog tu rau cov tub lub tsev, cov tub cov dab cov qhua xwb, qhov no thiaj li yog qhov zoo tshaj plaws. Tab sis los rau txheej nim no kuj muaj qee yim Hmoob lossis kuj muaj ib txhia kuj tsis muab xav ua ib qho teeb meem loj lawm, tab sis feem coob yeej tseem xav hais tias li cas los yuav tsum tag lub txoj sia rau hauv tus tub lub tsev xwb thiaj zoo. Ho yog yuav mus rau tom tus ntxhais tus vauv lub tsev mas nws zoo thiab los zoo tsis heev pes tsawg, lossis tej txhia lawv tseem tsis pub tas lub txoj sia rau hauv tus ntxhais tus vauv lub tsev thiab, luag tseem muab tshem tawm mus li cas los kom dhau ntawm lub qhov rooj mus rau sab nraud, mas nws thiaj li yuav tsis txhaum dab txhaum qhua lossis peb Hmoob thiaj tias luag tus txhiaj meej thiaj li tsis qaug qhov no. Qhov ib qho piv txwv ntxiv, yog peb Hmoob muaj ib tug ntxhais twg nws mus ua ib zaug neej lawm, es hmoov tsis muaj, nws lub neej ho tsis kawg, rov qab los nrog niam nrog txiv nyob. Thaum no nws los los nws yog nws dab nws qhua ib qho lawm, nws yuav tsis los coj dab qhuas li leej niam leej txiv cov dab cov qhua qub lawm. Yog nws ua lub neej tsis muaj mob tsis muaj nkeeg kuj tsis luaj twg, yog thaum nws muaj mob muaj nkeeg tuaj lossis thaum nws muaj ib plab me nyuam tej es yuav so los luag feem coob luag tseem tsis pub so rau hauv lawv leej niam leej txiv lub tsev, yuav tau ua ib lub me nyuam tsev phoob suab rau sab nraum tsev, kaum tsev tej es kom tus ntxhais ntawd mus yug me nyuam nraud nyob kom puv hli ces hu lawm mas mam los tau rau tsev. Theeb theeb thiab hais tias nws yog yus tus ntxhais tiag tiag los tseem ua tau li ntawd. Luag lwm haiv neeg tsis muaj leej twg ua tau, peb Hmoob thiaj li ua tau, vim yog peb Hmoob cov kev kab li kev cai dab qhuas Hmoob. Yog muaj ob peb qho piv txwv li puas tas tham los ntawd, ces thiaj li ua rau ib qho uas niam thiab txiv ntawm peb Hmoob no yuav mob lub siab thiab yuav hlub cov tub dua cov ntxhais, yuav txhawb cov tub mus rau sab kev kawm txuj kawm ci ntau dua cov ntxhais. Peb Hmoob ib txwm muaj ib qho lus hais tias tus ntxhais yog tus ntxhais qhua xwb, loj hlob los tiav nkauj yuav mus yuav txiv, yuav mus ua luag dab luag qhua, yuav mus nrog luag nyob. Ces txawm txhawb txawm kawm txuj kawm ci lawm los txawj ntse los yuav mus txawj ntse rau saum luag, yuav mus nrog luag pab luag xwb. Ces tsis cas pes yuav kawm ntawv siab siab, yuav tau los pab tej niam tej txiv khwv noj khwv haus tsam ib chim tsis tau zog noj no xav, tej laus ib txwm hais li ntawd. Ces ua rau lawv thiaj li tsis tshua mob siab txhawb cov ntxhais heev, luag thiaj li txhawb cov tub ntau dua. Ces thaum no lauj, qhov no yog ib qho teeb meem, tsis yog me me, yog qhov teeb meem loj kawg nkaus, uas ua rau peb cov tub cov ntxhais no txoj kev txawj ntse nws sib txawv tsis zoo li luag mab luag suav. Thaum zoo li no ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam lawm, ces ua rau peb cov tub cov ntxhais no, peb Hmoob cov poj niam txawj ntse tsis cuag luag lwm haiv neeg, ua rau peb Hmoob cov tub thiaj li yog cov txawj ntse, neeg cov poj niam yog cov ruam. Ces thaum zoo li no, ces peb lub neej thiaj li yuav caum tsis cuag luag. Vim li cas hais li no? Kuv piv txwv hais tias peb lub neej ua liaj ua teb xwb, ob thaj teb, ob niam txiv, ib niam txiv thaj ntawd mas ib niam txiv ntawd nws ob leeg nquag ib yam nkaus, ho thaj tod ib niam txiv tod ib tug nquag ib tug nkees. Ob thaj teb no yog ua ces nkawm niam txiv uas ob leeg nquag ntawd nkawd thaj yuav tsum du tshaj, yuav tsum xub ua tiav tshaj nkawm niam txiv uas ib leeg nquag ib leeg tub nkeeg. Peb ua neej los ib yam nkaus, yog hais tias thaum ib tug tus txiv txawj ntse xwb tus niam tsis txawj ntse, ces txoj kev khwv noj khwv haus yeej poob qab zog tus uas nkawm niam txiv uas ob leeg txawj ntse ib yam nkaus, tus niam los txawj ntse npliag lias, ua laj kam npliag lias, khwv nyiaj khwv txiaj npliag lias, tus txiv los ib yam nkaus, ces thaum ob leeg los nyob ua ke, ces nkawd lub neej yuav tsum ua ntej dua. Qhov no yog ib qho uas ua rau peb Hmoob lub neej poob qab caum tsis cuag luag lwm haiv neeg. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nej sim xav seb puas yuav yog li kuv hais thiab. Qhov no mas kuv xav xwb, thiab kuv muab piv txwv rau peb lub neej tam sim no, nws muaj ntsis yuav mus thooj li no, es kuv thiaj li muab coj los tham rau hauv no. Tab txawm tsis yog los thov ib tsoom phooj ywg sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv kuj tsis tau mus ua ib qho research twg, tshuaj ntsuam twg xyuas seb puas yuav yog li kuv hais no 100%, tab sis raws li yus xav xwb, tej zaum nws yuav muaj feem xyuam li puag ta kuv tham hais txog ntawm peb cov kev cai dab qhuas Hmoob no yuav muaj me ntsis feem xyuam cuam tshuam txog ntawm peb Hmoob txoj kev vam meej txawj ntse li puag ta kuv hais ntawd. Hais txog qhov hais tias peb yuav kho li cas peb cov kev cai dab qhuas Hmoob no es thiaj li yuav kho tau ob peb yam piv txwv li puag ta hais ntawd. Qhov no yog ib qho tseem muaj teeb meem tseem nyuaj heev uas lub neej tam sim no ntshe peb Hmoob yuav tseem kho tsis tau tau. Nyob rau li teb chaws Thaib twb muaj ib co koom haum poj niam, lawv twb tham ob peb zaug rooj sab laj hais txog ntawm qhov puag ta kuv tham no lawm, tab sis tsuas yog tham tau qhov teeb meem tseg xwb, twb nrhiav tsis tau txoj hau kev yuav pab yuav daws li cas. Tab sis kuj xav hais tias txawm li cas los tsis tau lig, txawm li cas los peb Hmoob twb pom qhov teeb meem hais txog ntawm peb Hmoob txoj kev cai dab qhuas no qhov uas nws tsis zoo. Kuv xav tias ib hnub twg tom ntej no peb Hmoob yuav tsum nrhiav tau txoj hau kev los mus pab los mus daws tau qhov no, kom peb Hmoob no cov tub los nrog luag kawm txuj npliag lias, cov ntxhais los nrog luag kawm txuj npliag lias ib yam nkaus. Ces thaum no koj xav tau tus nyab txawj ntse los koj laib, koj xav tau tus vauv txawj ntse los koj laib. Thaum no lauj, thaum peb Hmoob lub neej thiaj li yuav tshav ntuj, thiaj li yuav caum cuag luag lwm haiv neeg mog peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Es qhov no yog qhov ib qho piv txwv me me coj los tham rau hauv no xwb. Ua tsaug ntau uas nej tseem rov qab taug lw saib kuv lossis mloog kuv lub sij hawm no lossis ntu no thiab, mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.